Azul fell-awen, ass-agi aql-aneɣ di Montréal, TQ5 tusa-d ad tkubri yiwen n l'événement i ixulfen ɣef wiyaḍ. Tagi d yiwet n temlilit i d-heggant yessi-s n tmurt. Bɣant ad d-lhint neɣ ad d-xedment lweɛda i yinelmaden-agi ur nesɛin ara imawlan i yettɛicin dagi weḥd-sen. Bɣan ad sen-d-fken akka cwiṭ lqut yeḥman, u ad d-mlilen, ad mmeslayen gar-asen. Ihi ddut-d yid-neɣ ad nẓer acu akka i d-heggant tilawin-agi lḥerma. Azul fell-awen, ansuf yes-wen ar dagi. Tagi d lweɛda ilmend inselmaden n Montréal. Akka ad nemlil yid-sen, ad sen-nekkes cwiya lweḥc, ad ččen lmakla-nneɣ n Leqbayel, traditionnelle, algéroise et tout. L'idée, elle a émergé sɣur weltma-tneɣ Rbiḥa. Tenna-d ilaq ad sen-nexdem lḥaǧa i inelmaden-agi, atnad msakit ccetwa, dépaysement, xaqen cwiya, ad nẓer, ad nwali ma nezmer ad nremplasi ciṭuḥ tiyemmatin-nsen, ulammer yiwen wass. Dɣa nxedm-d, Tiziri turganizi-d, nekkenti netbeɛ-itt. Nekkni s Leqbayel, s Izzayriyen akk s umata, nesɛa aṭas tirrugza, nesɛa leḥnana. Ɣaḍen-aɣ les jeunes-agi, ɣaḍen-aɣ warrac-agi, teqcicin-agi yellan weḥd-sen, ulac tayemmat ur nettḥass ara s waya. Twalaḍ lxir, ad ibarek Rebbi, iɛum, wellah, almi i neɛmer akk ar tbewwaḍin, ad sen-nefk ad awin s axxam. Axaṭer yenɣel-d lxir, medden akk gren-d tiɣri. Akken ma llant tlawin, ama deg le groupe yessi-s n tmurt, ama llan les groupes nniḍen i d-yegren tiɣri, i d-yegren daɣen afus. Ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen ar kullikit. Ad iǧɛel Rebbi lbaraka deg cci-nwen, deg wayla-nwen, deg warraw-nwen surtout. Ad s-iniɣ i tyemmatin iselmaden-agi, kksemt aɣbel, ayen umi nezmer aql-aɣ da, ma yella kra umi zemren, ad ɣ-d-inin, win izemren i kra, aql-aɣ dagi. Nekkini d Lamia, d yiwet n yessi-s n tmurt, le groupe i yorganizin yakk ccɣel-ayagi-nni. D'ailleurs, on n'est pas seul. Il y a beaucoup de femmes derrière cet événement. Pour être juste, ur neẓri ara akk annect-agi ad d-yasen, Allah ibarek, u mazal jusqu'à 15 heures. Donc, nettraǧu-ten, lxir yella, aṭas aussi ar deffir. Donc, lɛeslama-nwen, mreḥba yes-sen. Ils ont l'âge de mon frère, ça fait vraiment chaud au cœur. Ma collègue Amel, elle a pleuré. Yiwen uqcic yenna-yas, ça fait quelques mois, j'ai pas mangé du couscous. Donc, elle en a vraiment pleuré, tenna-yi-d, ça fait mal au cœur. Je l'ai servi, tenna-yi-d ttruɣ. Donc, il y a pas, je pense que c'est un bonheur, nxeddem-it i wudem n Rebbi. Et en plus, lweɛda tella dans nos traditions, dans nos coutumes. Ad d-taɣeḍ même la voiture, ad nxeddem lweɛda. Donc, inchallah, il y aura d'autres occasions aussi. Ass-agi, comment dirais-je, bɣiɣ daɣ ad ɛawneɣ di lweɛda-agi. Et pourtant, j'ai laissé un bébé de 2 mois à la maison. Mais bɣiɣ vraiment ad ɛawneɣ yessi-s n tmurt et tout. C'est, pour moi, d lḥaǧa yelhan mliḥ, mliḥ, mliḥ. Alors, ttḥussuɣ iman-iw comme si xedmeɣ ḥaǧa énorme ass-agi. Ur ẓriɣ ara, c'est énorme pour moi, voilà. Bɣiɣ ad ɛawneɣ les étudiants, bɣiɣ ad nwali akk les étudiants n Bugara-nneɣ dagi, bɣiɣ ad réussissent akk, inchallah. En plus, ccɣel nmi akk dagi s warraw n tmurt, s yessi-s n tmurt et tout. Ça fait du bien, sincèrement, ça fait du bien. Vous savez, on a l'habitude de travailler, la maman algérienne ne fait que ça. Donc quand on est issu d'une grande famille, on a beaucoup d'enfants. Donc pour nous, c'est logique. Alhamdoulilah, ça vient comme ça, c'est inné. Je me suis mise à la place des mamans absentes. Je me suis dit, moi, mes enfants, ils sont avec moi, ils vont à l'université, c'est bon pour eux, ils reviennent à la maison, c'est chaud. Puis je me suis mise aussi à la place des mamans. Vous savez, il y a des mamans qui pleurent encore leur enfant malgré qu'ils sont là, ils sont bien. Alors je me suis dit, pourquoi pas donner un pouce, hein, donner un pouce pour ces jeunes-là et pour leur montrer aussi que l'entraide, il faut beaucoup d'entraide, que la communauté est là pour les aider, qu'ils ne se sentent pas seuls. dans ce grand, grand pays. Là, vraiment, c'est un plaisir, ma twaliḍ akkagi les étudiants merra mlalen-d ar dagini. Ad s-iniɣ yeɛṭihim ṣṣeḥḥa merra wigi i yurganizin akka lweɛda-yagini. Ncallah d lweɛda ara d-yawin lehna, ncallah d lweɛda ara d-yawin ḥaca lxir. Ncallah les étudiants akk ad awḍen ar wayen bɣan. U ad s-nini wigi i yurganizin akka lweɛda-yagi, tanemmirt-nsen, yeɛṭihum ṣṣeḥḥa, yeɛni xedmen un geste vraiment bien, wallah, c'est bien. Aql-aɣ ar yidis-iw Ɛumar i d-yusan seg Waḍiyen. Yusa-d ad iɣer dagi, am netta am igad-agi akk tettwalim dagi. Ɛumar, ansuf yis-k. Tanemmirt-nwen, ansuf yis-neɣ i merra, yal yiwen, yal yiwet i d-yerzan ar daki. U le plus important, ad iniɣ tanemmirt tameqqrant s tussda, yal yiwen, yal yiwet i iɛawzen i wakken ihegga-d leqdic-agi, acku ass-agi temya tasa d wi turew, akken twalam kenwi s wallen-nwen d wayen nwala nekkni i merra, yuɣal-d lferḥ, tuɣal-d tecmumbaḥ, tuɣal-d teḍsa s udmawen n studio-agi-nneɣ. Xas akka aql-aneɣ di lɣerba, nebɛed aṭas n kilumitren ɣef tuddar-nneɣ, ɣef tmurt-nneɣ, mi daki nḥuss am akken aql-aɣ gar yixxamen-nneɣ, gar imawlan-nneɣ, aladɣa gar leḥbab-nneɣ. Keččini d aqdim dagi neɣ d ajdid? Aha, nekkini récemment kan i d-leḥqeɣ ɣer daki ar Kanada. Ncallah ass n azekka ad leḥqeɣ ccher mi d-wwḍeɣ ɣer daki ar Kanada. Tebdiḍ leqraya-nnek? Leqraya mazal, parce que nettraǧu certificat d'acceptation Québec, ce qu'on appelle le CAQ, i wakken ad nizmir ad nɣer daki au niveau n Québec. Ur fhimeɣ ara tagi, xaṭer nekkini ẓriɣ belli bac ad tawiḍ le permis d'études, ilaq ad tesɛuḍ déjà le CAQ. Bac ad d-tawiḍ le permis d'études, ilaq ad tesɛuḍ le CAQ, ma yella kra tdemandaḍ les universités yettabaɛen Québec. Mais tu peux demander les universités hors Québec, par exemple Nouveau-Brunswick, et cetera. Très bien. Ayɣer ur truḥeḍ ara Nouveau-Brunswick? Parce que mazal, yeɛni, ur décidiɣ ara, presque le moment mi i d-leḥqeɣ. Tura akkagi aql-i ttazzaleɣ, ttnadiɣ, steqsayeɣ, ama d wid yeɣran déjà, ama d Izzayriyen, ama d Imarukiyen, ama d Itunsiyen, ama d Leqbayel i merra, i wakken ad waliɣ ayen yeffɣen fell-ak vraiment, ɣef l'étudiant. Lɣaci ttḥemmilen ad qqimen di Lkebek, axaṭer la facilité s trumit, tikulli, meɛna keččini ẓriɣ belli tessneḍ taglizit, donc icbi Rebbi axir lukan truḥeḍ ar tmura, ar les villes tiyaḍ, les provinces tiyaḍ n Kanada. Le problème is not just the language. Le problème, c'est pas uniquement la langue, si tu maîtrises, if you master language or not. C'est pas ça le problème uniquement, mais c'est le problème de la communauté. Ma tṛumarkiḍ daki di Montréal, la communauté neɣ tazzayrit neɣ taqbaylit i merra, daki i tella s tussda. Donc, yiwwas ad teccḍeḍ neɣ ad teɣliḍ, yella win ad k-yerfden. Mi ahat di les régions nniḍen, izmer ad teɣliḍ, d argaz i telliḍ, d amdan, ulac baba-k, ulac yemma-k, ulac weltma-k, ulac gma-k, izmer ad teɣliḍ, ur tettafeḍ ara wa k-irefden, yiwen Rebbi ur yezmir ad déplacer ɣur-k si Montréal, ama Nouveau-Brunswick, neɣ ama les autres régions nniḍen, neɣ les D awal lɛali, d awal lɛali. Tanemmirt s tussda. Uqbel ma ad kfuɣ kan ad iniɣ belli ad ɛawdeɣ ad d-mmektiɣ belli l'initiative n wass-agi, ad cekkreɣ mliḥ wigad i iqeddcen fell-as, ama d tilawin akken ar lbaraka i d-isewwen seksu, ama d leqdic-agi nniḍen, parce que ass-agi vraiment, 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 ad d-iniɣ s teqbaylit taqurant, temya tasa d wi turew. Silya, tenniḍ-iyi-d tusiḍ-d 2 mois-agi. Tebdiḍ leqraya neɣ mazal? J'ai commencé à faire dans l'anglais parce que je vais commencer août. Le 24 août, j'ai fait programmation, mais vu que ça va tarder, donc j'ai commencé à faire des cours d'anglais. D ayen ilhan, tu as vu juste akken i qqaren s trumit, xaṭer l'anglais di tmurt n Kanada, wala di tmura yakk, netta ad kem-iselken. Oui, c'est vrai, j'étais pas trop forte en anglais, donc je dois faire des efforts en anglais. En attendant, acu txeddmeḍ? Je travaille. Neẓra belli di lqanun ur tezmireḍ ara ad tebduḍ lxedma uqbel ad tebduḍ leqraya, d ṣṣeḥ neɣ ala? Oui, c'est vrai. Avant, je travaillais pas. Ça fait 2 mois que j'ai pas travaillé. Mais vu que nnan-iyi-d belli, quand tu vas commencer l'anglais, je prends 20 heures par semaine. Donc c'est comme si qqareɣ. Ẓriɣ belli imi d taqcict i telliḍ, ahat imawlan-im, ur ẓriɣ ara ma s ssehla i d-tusiḍ, neɣ nnan-am-d akka acu ara txedmeḍ di Kanada, yewɛer, weḥd-m, akka. Oui, c'est vrai, c'était difficile les premiers temps, mais vu que j'avais une cousine qui habitait là, donc elle a essayé le plus, oui. Donc c'était ça le plus important, aller chez quelqu'un, surtout les premiers temps. Donc déjà, j'avais quelqu'un, c'était ça. من بعد، شوية شوية قبلن. Azul fell-am, amek i m-qqaren i kemmini? Dasil, sawalen-iyi Dasil. D yelli-s n tmurt ula d kemm? Ih. D'origine Larebɛa, aql-i dagi depuis 3 ans. 3 ans et demi. 3 ans kan, yerna nnan-iyi-d belli Silya. Silya, je l'héberge. Tu l'accueilles. Tusa-d étudiante internationale, ɣur-m i tettili. Ɣur-i. Amek armi i tqenɛeḍ akka imawlan-is bac ad d-tas ar Kanada, axaṭer tenna-yi-d yewɛer cwiya. Ṣṣeḥ, yewɛer, axaṭer tceggɛeḍ tilemẓit weḥd-s, mačči kif kif. Bon, tura l'égalité akk d ṣṣeḥ, bṣeḥ taqcict akked uqcic akken yebɣu yili mačči kif kif, ad tagadeḍ. Du coup, hedreɣ akked yemma-s, akked ayetma-s, nniɣ-asen ad tili, attan am weltma tamecṭuḥt neɣ am yelli. Tteklen fell-am. Nniɣ-as ad tt-rreɣ sennig, ar tiṭ-iw, ur tt-ɣellqeɣ ara. Ma telluẓ, aha, nniɣ-as, ahan d axxam axxam-is, acu daɣen, ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, imawlan-is zwaren-iyi lxir, mi lliɣ étudiante di Lezzayer, ttiliɣ ɣur-sen, les examens, ad ruḥeɣ, ulac anda ɣreɣ akka, zwaren-iyi lxir. Ça veut dire, d lxir kan i rriɣ, ulac acu i xedmeɣ. Tanemmirt-inem, axaṭer qlil, mačči aṭas i yellan di Kanada neɣ di Fransa, ay yawin yiwen ad iɣer ar ɣur-s neɣ ad iɛac ar ɣur-s, parce que neẓra yakk belli ur yeshil ara lḥal dagi. D ṣṣeḥ, ur yeshil ara, mais bṣeḥ nekkini c'est un message que je peux donner akkagi i medden. Aql-aɣ di lɣerba, fehmeḍ? Ça veut dire, non seulement ad tetɣerbeḍ, ad ternuḍ ad d-yas yiwen, ad k-yekkes kan lxiq, dagi ad k-yexdem. Ça veut dire, moi j'encourage les gens, nekk aql-i weḥd-i akked d mmi, même si je suis en famille, mais quand même, cedhaɣ imawlan-iw, cedhaɣ aqeṣṣer n tmurt. Tekkes-am lweḥc. Tekkes-iyi mliḥ lweḥc. Nekk asmi mi bdan i d-xedmeɣ les papiers irkelli, ɛawneɣ-tt, fkiɣ-as les détails, les universités, ceggɛeɣ irkelli. Axaṭer, moi je dis à tout le monde, lukan, puisque nusa-d, xaṭer neqqim nufa dagi lxir xir anda nniḍen. Alors, si on peut aider, il faut aider. Ça mange pas de pain. Meɛna tenniḍ-asen la réalité du terrain concernant le travail, isem-is, leɣla n leqraya. Là, oui, ça c'est vrai. Les coûts des études, c'est cher. Mais ça en vaut la peine. C'est ça que je dis toujours. D ṣṣeḥ, ɣlayit, mais dagi ad d-tafeḍ lxedma. Ma teɣriḍ de bonnes études, ad d-tafeḍ lxedma. Lḥaǧa qqaren-ak, ma taliḍ un sommet dans une montagne, la vue elle est plus belle. Ḥaǧa d-yasen teshel ur telha ara. Mais ma tewɛer, din ad tesbenneḍ. C'est pour ça telha le Canada. Ɣas l'hiver il est rude, mais nesben aql-aɣ dagi, l'été il est magnifique. Donc il y a du positif, il y a du négatif. Tanemmirt-im aṭas, aṭas. Bon courage à tous les étudiants. Inchallah, on va refaire ça plusieurs fois. Inchallah. Azul fell-akent, tiqcicin. Kennemti tusamt-d ass-agi axaṭer, j'imagine, d tinelmadin neɣ d les étudiantes. Ki yella lḥal? Naɛam, nusa-d parce qu'on est des étudiantes. Nusa-d daɣen pour montrer aux gens des conseils, parce que nous, on est anciennes ici aussi. On est des étudiantes anciennes avec nos parents et tout, pour donner des conseils aux nouveaux des étudiants justement qui sont venus pour comment étudier et tout. Donc, kennemti, ma fehmeɣ, mačči les étudiantes étrangères. Voilà. Kennemti les immigrantes. Voilà, exactement. Vous êtes des Canadiennes peut-être déjà. Exact, ouais. Acḥal di leɛmer-im mi d-tusiḍ? Nekki, mi d-usiɣ, j'avais 13 ans. 13 sna. En 2009 exactement i d-usiɣ. Ça fait 10 ans que je suis ici. Donc, c'est pas la même chose avec les nouveaux étudiants, ouais. Donc, kemmini teqqareḍ di l'université neɣ di le collège? Cégep. Moi, je suis au cégep en sciences humaines pour faire psychologie à l'université. Exact. I kemmini? Bonjour, c'est Kenza. Je suis étudiante à Sherbrooke. Je suis venue pour assister cette weɛda. Si Sherbrooke, tusiḍ-d armi d dagi bac ad tassistiḍ i lweɛda-agi. Waw! Acḥal n les kilomètres i yellan gar Sherbrooke d Montréal, ahat? Enfin, de la ville jusqu'à Montréal-Ville, il y a 2 heures de route. Puis je prends le métro et tout, vraiment, à peu près 3 heures de route. Mais ça vaut la peine. Je suis vraiment émue. On partage vraiment des moments de joie. C'est comme, c'est vraiment familial. Acḥal i d-tusiḍ? Pardon? Mi d-tusiḍ d immigrante neɣ étudiante? Comme étudiante étrangère, c'est ma deuxième année ici. U txedmeḍ l'université. Ẓriɣ belli di l'université ɣlay aṭas, comparé, isem-is, ar le cégep. Amek armi, axaṭer mlaleɣ-d aṭas les étudiants dagi, nnan-iyi-d neskri di l'université, umbeɛd ndewwer-itt ar le DEP. Amek kemmini tkemmleḍ kan di tesdawit? Bon, moi, j'ai fait une licence en Algérie, en biologie médicale. Et puis, je suis venue ici, j'ai demandé une équivalence, on m'a accrédité des cours. Et là, je poursuis mon bac en microbiologie médicale. Amek i tufiḍ leqraya gar tamurt akked dagi? Ah, c'est différent, deux systèmes différents. On aimerait bien que notre pays développe un système éducatif comme am dagi, oui. Azul, nekkini isem-iw Mélissa, je suis étudiante à l'université de Montréal, à Québec, et je fais un bac en enseignement primaire. Ouais. Kemmini tusiḍ-d akked yimawlan-im daɣen? Dagi, ça fait 19 ans que je suis là. J'avais 6 ans quand on est arrivé dagi. 6 ans, hein. Yak l'école dagi. Kemmini tusiḍ-d i wakken ad sen-tefkeḍ lkuraj, neɣ ad sen-tefkeḍ les conseils, neɣ amek? Kan de pas lâcher, de foncer. Je sais que c'est pas facile, mais bon, on est tous passés par le même chemin d'un côté parce qu'on est tous venus de l'étranger. Donc il faut juste avoir du courage et voilà. Ad uɣaleɣ ɣer weltma-tneɣ aki. Isem-im kemmini? Nekk isem-iw Aïcha. Donc, comme mes deux amies, usiɣ-d au Canada quand j'étais plus jeune, quand j'avais 9 ans. Donc ça fait à peu près 15 ans que je suis ici. Nekk aql-i tura qqareɣ à l'université, je fais une maîtrise en génie biomédical. Et j'avais une licence à la base, un bac en sciences infirmières. Donc je suis infirmière de formation et j'ai continué mes études en biomédical. Voilà. Est-ce que c'est un cycle supérieur ou C'est un cycle supérieur, ouais. C'est une maîtrise, ouais. Est-ce que tu as l'intention de faire un doctorat? Je sais pas. On verra. Pour le moment, je me concentre sur la maîtrise. Après, on verra. Acu twalaḍ di temlilit-agi n wass-agi? Pardon? Est-ce que theddreḍ taqbaylit? Heddreɣ taqbaylit, ben oui, heddreɣ taqbaylit. Acu twalaḍ di temlilit-agi n wass-agi? Ça fait plaisir, les jeunes yellan da yettnejmaɛen gar-asen, qui s'encouragent entre eux, c'est important. C'est une belle initiative qui commence, où j'espère que ça va continuer de la même façon. On se voit entre nous, on se construit entre nous, on construit non seulement les jeunes yellan dagi, mais les jeunes yellan Lezzayer daɣen, on les encourage à continuer leurs études et à, s'ils ont des ambitions de venir ici, on les encourage à venir et on est là pour les soutenir. Merci. Je suis étudiant dagini. Acḥal aya? Ça fait une année ici. Tufiḍ iman-ik? Oui, ça va, mais c'est bien comme ça, mais txeddmen akkagi di lweɛdat akka, merra merra smektin-d les étudiants. Lḥaǧa lɛali, neckeṛ aṭas, aṭas akk wid iqedcen dagini. Acu ad asen-tiniḍ, d'après ton expérience quand même, aseggas-agi akken i d-tusiḍ, d acu, ḥku-yaneɣ-d ɣef l'expérience-inek depuis une année, yerna d acu ad asen-tiniḍ i wigad i yebɣan ad d-asen ad ɣren dagi di Kanada? D'accord. Dagini, mi d-ruḥeɣ ɣer dagini, qeṣṣreɣ aṭas akked les étudiants dagini, walaɣ l'idée-nsen, la vision-nsen, l'essentiel, ruḥen-d ɣer dagi, l'essentiel juste pour l'idée-nni ad ffɣen si tmurt, ad xedmen les papiers-nsen et tout. Mais je crois c'est pas vraiment une bonne idée. Parce que llan wid juste ad kmaṣin ad dhun akked leqraya dagi kan ad xellṣen les frais et tout, après ad truḥ l'objectif-nsen ɣef leqraya plus tard et tout. Mais je crois nekkini, comme étudiant kan ad iruḥ ar dagini, vaut mieux ad ixemmem dinna, ad iqemm akk l'objectif-ines, ad itrasi le chemin-ines. Ur yetqelliq ara, l'essentiel kan ad yeffeɣ. Tagini mačči lḥaǧa lɛali tagini. Keččini, ma fehmeɣ acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ, awufan lukan ma ad d-yawi lbak yiwen, un jeune, ad iɣer din, ad ixdem une licence, umbeɛd ad d-yas ar dagi ad ixdem lḥaǧa meqqren, comme un deuxième cycle, troisième cycle, neɣ amek? Tura kan dagini, dagi Canada, tellement les études sont chères dagini, ccɣel qlil win izemren i wannect-agini. Mais yelha daɣen ma tesɛuḍ un diplôme dinna, s le programme d'immigration, ad testaliḍ iman-ik bien. Ad tesɛuḍ le droit am les Canadiens. Mais ad tentamiḍ les études-inek, ur tesɛuḍ ara le stress-nni ad txellṣeḍ leqraya et tout. Yelha wayen akka d-tenniḍ, axaṭer balak lɣaci ur ẓrin ara, ma d-yas, axaṭer di lesnin-agi ineggura, waḥed akka telt snin ayagi, nettwali aṭas les étudiants étrangers d-yettasen, akka i d-tenniḍ, axaṭer mebla ccek, c'est une voie i yettawin ar l'immigration, amana, ça coûte cher. Balak ur ẓrin ara, lukan nxeddem kan ciṭaḥ l'effort, llan même inelmaden, ur ad nekfi, xedmen quelques années d'études à l'université, ur kfin ara ad d-asen ar dagi. Awufan yiwen ad yekfu dinna, umbeɛd ad d-yas en tant qu'immigrant, ɣas ad iɣer dagi, ad iɣer s ssuma i qqaren yakk les Canadiens, rxis aṭas par rapport ar wigad-agi. D ṣṣeḥ, aṭas wid ixeddmen akkagini, déjà ad tafeḍ mazal-asen 6 mois kan ad isellek un diplôme master et tout, ad commencer ixeddem les démarches, ur yettkunsunṭri akk ɣef le mémoire-ines et tout. Le fait ad s-d-taweḍ kan le visa, ad ilaci kullec, ad iruḥ, mais non, c'est akkagi vraiment gâché akk la carrière-ines. Nekk, la vision-inu, ttwaliɣ vaut mieux l'étudiant ad iruḥ s l'objectif ɣer dagini, ur ixeddem ara lɣelṭat akkagini, ad iruḥ, ad ixemmem mliḥ, mliḥ. Voilà, ad d-yas ɣer dagini, parce que xaṭer tewɛer, il faut dire ce qui est, tewɛer temɛict, iɣlay, ilaq ad ixdem, ur yesɛi ara le droit ad ixdem, ilaq ad d-yawi s wacu ara ixelleṣ, s wacu ara iɛic, s wacu, c'est beaucoup. À moins que yesɛa baba-s idrimen, ad s-d-ixelleṣ kullec. Akkagi llan kra wid yesɛan paiement. Mais llan, bɣiɣ ad m-d-iniɣ daɣen, l'étudiant dagini ma d-iruḥ, c'est vrai, ttxemmimen tina akken ma yexdem, ma yeqqim i tmurt, ad yexdem ccɣel, ad yettpirdi lweqt-ines, ad k-d-yini ad ruḥeɣ ar dagini, nekk dinna xesreɣ, xesreɣ, dagini, au moins dagi sɛiɣ les avantages, rnu ad yili en contact akked kra les étudiants, ad t-iwali akkagi xeddmen akkagi cwiya, en plus teẓriḍ amek idrimen n Lezzayer ur swin ara, ad d-iruḥ ar tmurt, ad tafeḍ ccɣel akkagi, ad k-d-iban bien et tout, bonne situation, ttatiriten tagini, mais dagi ad tafeḍ ixeddem lxedma, mačči d tin i yeɣra, mačči d tin i yebɣa ad yexdem. Tanemmirt-ik a yemma. Bonne chance pour le reste. Keččini teɣriḍ aseggas, mazal-ak-d aseggas? Nekkini tura mazal-iyi waḥed 6 mois akken ad selkeɣ dagi, un DEP. Umbeɛd, alors, ur nekfi ara. Bɣiɣ ad d-tiniḍ, ma tselkeḍ dans 6 mois, ẓriɣ belli tesɛiḍ le droit visa de travail post-diplôme. Umbeɛd, ahat ad tḍelbeḍ akkagi bac ad teqqimeḍ comme un immigrant reçu. Wagi d le plan-inek? Akkagi, c'est le plan, la plupart, akk les étudiants, akkagi, ad d-yas ad ikemmel diplôme, ad yexdem permis de travail, ad demande le CSQ-ines, après ad yerǧu la résidence. Kan ad iwali ma yezmer, ma mazal-as l'objectif-nni ad ikemmel ad iɣer, ma yufa iman-is dayen ipirdi kullec, ad tafeḍ ad yeqqim kan. Bṣaḥ bɣiɣ ad sen-tiniḍ i les étudiants ad d-yettasen belli la voie-agi, il n'est pas garanti. Mais ça veut pas dire teɣriḍ di Canada ad d-tawiḍ l'immigration. C'est pas garanti à 100%. C'est pas garanti, déjà ḍran des cas akkagini wid iqelben ar tmurt à cause de cwiya les problèmes. Comme des fois, la dernière fois, une Camerounaise waqila tsellek, isem-is, le diplôme, teqqim txeddem s le permis d'études-nni-ines, faqen-as. Voilà, faqen-as, ɛawden qelben-tt ar tmurt-is. Dagini les lois strictes, mais ur ttḥewwis, des fois ur ttḥewwisen ara fell-ak, mais une fois faqen-ak, ur k-ttṛḥamen ara, xas ḥwaǧen-k, xas, Yelha yakk ad ẓren annect-agi. Oui, c'est bien. Tanemmirt aṭas, aṭas. Azul a gma, keččini waqila tusiḍ-aneɣ-d si Bumerdas. Usiɣ-d si Bumerdas, exactement si tɣiwant n Leɛzib n Ẓeɛmum. Ma qqaren tura Naṣiriya. Ah, d tinna, ok, d tinna. Naṣiriya. Voilà. Beddlen akk ismawen. Beddlen irkell, ouais, c'est ça. Ma fehmeɣ akka, keččini tusiḍ-d étudiant étranger, umbeɛd tbeddleḍ la situation-nnek, tura tuɣaleḍ immigrant reçu. Ouais, c'est ça. Tzemreḍ ad ɣ-d-teḥkuḍ ɣef l'expérience-agi? Acu m-d-iniɣ, am tt-id-résumiɣ kan rapidement. Neɣ ad nɛuss miḍ daki. Bah, c'est ça, donc, nekkini la deg le domaine mécanique, puis xedmeɣ daki comme un DEP 1811 ur akken xedmen wiyaḍ, en mécanique industrielle, mécanique, bon, la xedmeɣ mécanique industrielle di tmurt, sɛiɣ l'expérience. Donc, xliɣ électromécanicien. Puis yusa-yi-d kullec yeshel. Mačči am tura, ɛla kulli ḥal, tura beddlen irkell, amek i d-qqaren, amek i d-ḥekkun ijdiden akka d-ileḥḥun. Voilà, puis ufiɣ-d lxedma rapidement, c'est facile, qlil la xeddmeɣ tura. U tḍelbeḍ CSQ, yusa-yak-d kullec facilement, ouais, c'est ça. Acḥal, donc, la durée bac, segmi i tekfiḍ leqraya, armi d-tewwiḍ le CSQ, acḥal i k-teṭṭef la procédure? Bon, leqraya 17 mois, le CSQ 6 mois akken. D ayagi? Ouais. Très bien, ihi keččini teffeɣ fell-ak. Ok. Tanemmirt-ik, yella wacu tebɣiḍ ad d-ternuḍ, neɣ? Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, ssarameɣ afud igerrzen akk i les étudiants i d-ileḥqen akka d ijdiden. Donc, ur sdikuraǧin ara, kullec yeshel. Ad mɛawanen, Ad ɣren da kulci yeshel di tmurt-agi, c'est pas la peine ad sen-ttṣɛiben wayeḍ lumuṛ si-agi, ẓerraten des fois deg les réseaux sociaux am le Facebook. Ḥekkun-d akken difficulté les choses pour rien, alors que kulci yeshel. Ma tebɣiḍ, la difficulté i yellan di temsalt-agi d idrimen. Saki tella, d idrimen, donc ilaq, c'est pour ça medden ilaq ad sacrifien, ilaq ad ṣebren. D annect-agi, ilaq ad ssnen amek ad ṣerfen, ad zedɣen en colocation akken zedɣen wiyaḍ, ad xedmen l'économie, nɛedda-d akk deg-s, nɛedda-d akk deg-s. Tiziri, akken neẓra irkelli, kemmini d yiwet i iqeddcen aṭas, aṭas. Ẓriɣ belli tu t'es occupée akk di la logistique, l'événement-agi. Amek i d-iḍra yakk uheggi-ines d'abord? Annect-agi akk yeffeɣ-d si le groupe n yessi-s n tmurt. Mi d-testeqsa yiwet tmeddukelt-nteɣ Rabiḥa, tenna-d aql-aneɣ neɛreḍ-d un étudiant ɣer uxxam, kan lebɣi, kul yiwet ad d-teɛreḍ un étudiant s axxam-is. Umbeɛd dinna nenna-yas, au lieu ad neɛreḍ kul yiwen s axxam, nekkenti en même temps nebɣa ad nefk lweɛda, yeɣli-d le moment anda nebɣa ad nefk lweɛda. Nenna-yas ihi ma la ur nxeddem ara, ad nekru une salle. Kul yiwet acu ad d-theggi, kul yiwet acu ad d-tesseww, kul yiwet acu ad d-tawi, ad nexdem lweɛda, akken qqaren collectif. Lweɛda ijemɛen ukelli lɣaci ukelli, ad ttekkin akk lɛibad, ad ttekkint akk tilawin, u nexdem lweɛda-agi. Tura aql-aneɣ newweḍ-d ar taggara n nnuba-agi, neɣ l'événement-agi. Est-ce que vous êtes satisfaite? Ad m-d-iniɣ ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, ça nous a pris à peu près شحال, 3 semaines depuis qu'on a lancé l'idée du groupe. Umbeɛd, on l'a partagé sur Facebook, nexdem l'événement di Facebook. À chaque fois, tili le chiffre, atan wwḍen 900 intéressés, ass-agi atan usan-aneɣ-d qis 300 étudiants i yeččan, nefka-yasen, u tilawin ma ka-ttwalim seg ṣṣbeḥ xedment. C'est vrai, newweḍ-d taggara, peut-être ɣef 3, 3:30 ad neḥbes. Nefreḥ aṭas. Akken qqaren, teṭṭef-aneɣ même l'émotion, parce que ma nwali arrac-agi deg tullas-agi ferḥen, u yeɛǧeb-asen lḥal, nekkenti daɣen nefreḥ, am akken d arraw-nteɣ. Yeqwa lxir, tilawin i les familles dagi di Montréal, la Rive-Sud, la Rive-Nord, wwin-d akk lxir, yeqwa lxir, ɛṭi-ten akk ṣṣeḥḥa, akken qqaren lweɛda, ay rebḥen fell-asen u rebḥen fell-aneɣ, wa d-yawin lxir. U ncallah, aḍraq nniḍen akken wala akka taswiɛt-agi, peut-être aḍraq nniḍen, ad tt-nɛawed, u ad tt-nexdem dans une grande salle, avec toutes les Miss Kabyle, akken qqaren, tisedday ad twalim akka, parce que c'est grâce à toutes ces femmes-là i d-iḍra wannect-agi, u nexdem akken qqaren s tdukli-agi, s lemɛawna-agi, i d-yewweḍ le résultat amek ad twalim akka ass-a. Tanemmirt aṭas, aṭas fell-akent. Ayen akka akk hedreɣ, hedreɣ aṭas akked les étudiants, ferḥen mliḥ, mliḥ, mliḥ. Donc, bravo, bravo, bravo. Merci beaucoup, يعطيكم الصحة كمية الجيجا، يعطيكم الصحة TQ5، و la prochaine fois إن شاء الله. صحيح، tanemmirt.